De Projet Onperfekt ass e Projet géint d'Liewensmëttelverschwendung. Dat heescht, firwat onperfekt? Dat ass eigentlech alles, wat ze kromm, ze grouss, ze kleng. Mir fokusséieren eis dobäi virun allem op déi Liewensmëttel, déi hei op eise Felder wuessen, déi awer wéinst den Normen an de Standard, déi mir gewinnt sinn aus de Supermarchéen, net kënne vun de Bauere verkaaft ginn. Bei eis ass verkafen heescht ëmmer zu deem Präis, gitt dat wat et iech wäert ass. Mir souzen zu puer zesummen a mir haten all e Video gesinn iwwer Liewensmëttelverschwendung, hunn och iwwer déi Rettermärkte an Däitschland héieren, haten du sou eng Diskussioun. Den Dag drop war dat Thema nëmmer konkret, do hu mer gesot, ok, dann informéiere mer eis a kucke wat mer kënnen draus maachen. Mir si frou wann d'Clienten aktiv mat eng Hand upaken. Do kann ee sech als Benevole mellen, dat heescht aktiv mat op d'Feld goen, well déi, dee Lien dee mir zu de Produzenten hunn, ass entweder ubidden, datt mer eng kleng Entschiedegung fir déi Liewensmëttel ginn, déi soss géing ewechgehäit ginn, oder datt mir eben eng zweet Ernt maachen oder hinnen am Feld hëllefen an en contrepartie déi Saachen da kréien, déi si net kënne fortginn. Also de Projet passt wierklech zimlech gutt bei déi 3 Lëtzebuerger Naturparken, einfach well mir eis eben och genau mat deenen Theme beschäftegen, déi an den Natur, an all vun den 3 Naturparke sinn. Dat ass d'Liewensmëttel, eis, eis lokal, saisonal produzéiert Liewensmëttel. Mir hu jo elo beim Naturpark Concours den éischte Präis gewonn, woufir mer wierklech super frou sinn. An dat si 6.000 Euro. An déi 6.000 Euro hate mir vun Ufank un geplangt an eng Killzell z'investéieren. Mir wëllen awer och nach ee grousse Merci der Entreprise Majerus Geimer Construction soen, déi eis de Raum fir eise Pop-up-Maart d'ganzt Joer elo zur Verfügung gestallt hunn. Wann s du och interesséiert bass bei eis matzehëllefen an der Recolte oder an der Epicerie oder bei eisem Maart, dann mellt dech op onperfekt at gmail Punkt com. Du kanns awer och gären iwwer Facebook eis uschreiwen an mir werden eis op jidde Fall bei dir melden.